أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله، أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة، أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. Цул тӀаьхьа лекха волчу АллахӀа боху عز وجل: ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات. Аша ма олийла, боху АллахӀа, Делан новкъахь дӀакхелхина волчунна, Делан новкъахь дӀакхелхина волчунна аша ма олийла, иза велла ву аьлла. بل أحياء ولكن لا تشعرون. Муххале а уьш дийна бу шуна, амма шуна ца хаьа, уьш муха дийна бу. Уьш белла бац шуна. Кхин нах ма-баллара белла бац шуна уьш. Уьш дийна болуш, АллахӀ волчохь бу шуна уьш. Амма церан дахар муха дахар ду техьа, шу тӀекхочур дац, шу тӀекхуьур дац. ХӀунда аьлча церан шайна АллахӀа билгалдаьккхина дахар ду, иза хаа йиш яц вайна, стигалара АллахӀа вахьйи дичи бен. ТӀаккха боху АллахӀа: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. Ас шу зенна а зуьйр ма ду шу. Шу кхерам хиларца, шайн мостагӀех шу кхерарца. Шу мацаллица иза юьйр ду ша шу. Яа-яам ца хиларца. Тайп-тайпана бохамаш, ша бохамаш Аллахь багарбеш волуш, ша шен лайш зуьйр хилар оцу бохамашца. Шу мостагӀашах шу кхерарца, من الخوف. Шу мацаллица шу зета, я юург кӀезгъяларца, я шу даьхни юха, ونقص من الأموال, шу даьхни кӀезгдаларца зуьйр ду ша шу, боху Аллахь. И даьхни шу дӀадаларца, я и даьхни рицкъ даккха шун хала хиларца. والأنفس. Иштта ша шу зуьйр ду, боху Аллахь, шун юкъе догӀмаш кӀезгдаларца, стигалара хуьлуш болу и бохамаш, нах хӀаллакбеш болу и бохамашца, шун юкъе нах дӀакхалхарца, я Делан новкъахь шахадат, Делан новкъахь нах дӀакхалхарца, шахадат хуьлуш, шахӀидаш хуьлуш нах дӀакхалхарца, иштта шун юкъе наха синош кӀезгдаларца зуьйр ду ша шу, боху. والثمرات. Иштта ша шу зуьйр ду, боху, и стоьмаш кӀезгбаларца. Шун Аллахь ша луш болу и стоьмаш кӀезгбаларца. Латто уьш. Бетта кӀезгдала латто, и стоьмаш хьала ца бовлуьйтуш, юушъерг шайга лаьттара хьалайолуш ма ю. ТӀаккха боху Аллахьа: وبشر الصابرين. Кхаъ баккхалахь. ХӀай Делан элча, ахь кхаъ баккхалахь собар динчаьрга. Ахь кхаъ баккхалахь царна, оцу шайна хуьлуш йолу халонаш тӀехь и собар деш берш барий, царна дуьненахь, эхартахь церан самукъа долчунца кхаъ баккхалахь царна. Церан самукъа дер ду хьуна иштта и собар деш, Аллахь реза болуш уьш хилчахьана. Церан бӀаьргаш, церан бӀаьргаш шина, церан синош сапаргӀат доккхуш дерг, церан бӀаьргаш шина самукъа доккхуш дерг, шайн дуьненахь, эхартахь ша царна лур долуш ву хьуна, оцу хӀуманца кхаъ баккхалахь царна. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Уьш бу-кх уьш, боху Аллахьа, шайна бохам хиллачу хенахь цара олу-кх. Вай хьахийна хилла болу и бохамаш хиллачу хенахь цара олу-кх: Аллахьан реза болуш, Аллахь шайна деллачунна реза болуш, цунна муьтӀахь болуш. Цара олу-кх: «إنا لله وإنا إليه راجعون». Тхо баккъала а Аллахье ду-кх тхо. Оцу Делера хьан ду-кх тхо. Цунна ду-кх тхо. Тхан гӀуллакх иштта тхох шайн луъург хьан деш ву-кх и. ХӀуъа дича цуьнга хатта да вац-кх цхьа а. Цунна лайш ду-кх тхо, цо кхоьллина ду-кх тхо. «وإنا إليه راجعون». Баккъала и волчу тхо юха доьрзур ду-кх къематдийнахь. И волчуьра тхо хьадаьхкина ду, цо кхоьллина ду тхо, и волчу юха тхо доьрзур ду-кх къематдийнахь. И ма ву тхо кхоьллинарг. Тхуна тайп-тайпана ниӀматаш делларг и ма ву. И волчу тхан доьрза меттиг и волчу хир ма ду. Тхан чаккхе и волчохь хир ма ю, олу цара. ТӀаккха боху: «أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة». Уьш бу хьуна, уьш боху Аллахьа, и сифат шайгахь дерш. Вай ма аьлла, хало тӀееача, бохамаш хилча, собар деш, Аллахь реза хуьлуш, тхо де «إنا لله وإنا إليه راجعون» олуш берш, оьгӀаз ца боьлхуш, Аллахь шайна делла долу ниӀматийн шукар деш болу и нах барий, уьш Аллахьо хьастабийр бу хьуна стигланашкахь шен маликаш юккъехь, шен лайш аьлла, Аллахьо хьастабен болу нах бу хьуна уьш. Аллахьо хьастон берш бу хьуна уьш. «ورحمة». Делера царна хастам хир бу хьуна, Аллахь уьш хастам бийр бу хьуна, «ورحمة», Аллахьера царна къинхетам тӀе а буссур бу хьуна, боху Аллахьо. «وأولئك هم المهتدون». Уьш бу хьуна уьш нийса хила болу некъа тӀехь, некъа тӀе а болчу тӀехь дӀабоьлхуш берш уьш бу хьуна. Бакъ болу, нийса болу некъа тӀехь, цу тӀехь боьлхуш берш бу хьуна уьш, боху. ХӀокху аято чу гойту вайна Делан новкъахь белларш. Уьш дӀакхелхина а бац уьш, Аллахьанга, Аллахь волчохь, Аллахь волчохь шайн рицкъ хьаоьцуш бу уьш. Вайна ца хаьа, уьш дийна бу, боху Аллахьа. ТӀаккха вайна хаьа, Аллахьа Делан новкъахь араваьлла волу стаг, милла валахь, иза Аллахьа зийр хилар гойту Аллахьа. Ша зуьйр бу боху уьш. Кхерамций, мацаллаций, юкъе нах, се даьхни кӀезгдаларций, Церан нах дӀакхалхарца, цундела дийнан новкъа арабевлла болу нах а, церан, царна масал а хир ю, царна кхерам хир бу, хӀунда аьлча массо а мостагӀчунна тӀомаш беш ма бу уьш. Церан даьхни кӀезиглур ду, церан юкъара нах дӀа а кхелхар бу. И хӀуманаш хир дуй царна гойту вайна. Делахь а, цара собар дахь а, царна боккха болу кхаъ бу царна, даккхий хӀуманаш ду царна АллахӀ волчохь кечйина. Шайн хало тӀеэцначу цара алахь: «إنا لله وإنا إليه راجعون». Цара собар дахь, тӀаккха АллахӀа царна хьаставер бу уьш, шен лайш бу шуна уьш аьлла. Шен дукха безаш болу лайш бу шуна аьлла, АллахӀа хьаставер бу уьш маликаш юкъахь, лекха стигланашкахь. Уьш бу уьш АллахӀан къинхетам шайна тӀебуссур берш. Уьш бу уьш нийса новкъа тӀехь, нийса новкъа тӀе боцу дӀабоьлхуш берш. ТӀаккха боху АллахӀа Ӏазза ва Жалла: «إن الصفا والمروة من شعائر الله». Массарна бовзуш болу и ши лам, Маккахь болу Сафа и Марват, Марват йолуш хьаьж, Ӏумрат дечу хенахь, Сафа тӀера дӀа волу, Ӏумрат тӀе дӀавоьдуш, Сафа тӀе хьавогӀуш иштта саӀй доккху, гонаш дуьсу царна. Уьш Делан динехь, шариӀатехь, АллахӀа билгалдина билгалонашех бу хьуна уьш боху. Хьаьж, Ӏумрат белхашех бу хьуна уьш боху. «فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما». Нагахь санна ша цхьаъ валахь хьаьж деш я Ӏумрат деш, цунна цхьа а къа дац цунна, цу шинна тӀаваф дан цигахь, дехьа-сехьа дӀасаца вахар. И хӀун бохург ду? Кхузахь лууш дерг хӀун ду? Мушрик жаьхӀил нах болчу хенахь, цара цигахь шайн тӀулгашна, цӀуш шаьш Ӏибадат деш волу и цӀушна урс хьоькхуш хилла цара. Цундела бусалба нахана цхьа тамашийна хеташ хилла, дагана цхьа тамашийна хеташ хилла цигара тӀаваф дерча, цигара дича цхьа нийса дуй те олу иштта хеташ хилла. Цундела тӀаккха АллахӀа царна иза хета ца дезий гойтуш, цара хӀун лелийнехь, амма шу хьаьж, Ӏумрат деча, шу юкъе бохуш, белхех болх бу иза, цу юкъе дохуш ду иза, аша и де, шуна цхьа а къа дац шуна аша цига ша тӀаваф дар. Амма тӀаваф дар къа дац бохург дац иза. Иза бохург дац. ТӀаваф ма дан дезаш хаа ма дац, цига Сафа, Марва цига тӀаьхьа уьш цига тӀаваф дара, жаьхӀил нах цу хенахь, жаьхӀил нах цига цара мегаш боцуш белхаш лелийнехь, шуна цигахь цхьа а хьакъ луш дац шуна иза бохург ду иза. Бусалба нах паргӀат боккхуш, шаьш сагӀа дечу хенахь. Царна моьттуш хилла-кх и хьалха иза жаьхӀил хӀуманашех ду моьттуш хилла царна, жаьхӀил белхашех, жаьхӀил нах лелийна белхашех бу моьттуш хилла царна. ТӀаккха АллахӀа билгалдаьккхина царна, хӀа, и дац шуна, шу хьаьжин белхашех болх бу иза аьлла. ТӀаккха боху АллахӀа: «ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم». Нагахь санна цхьаммо шена тӀедиллина а доцуш йолу фарз Ӏамалш йолуш, цо мустахьаб дезаш долу суннат Ӏамалш цо еш, цо яхь, АллахӀан дуьхьа, цӀена АллахӀан дуьхьа цо яхь, «فإن الله شاكر عليم», АллахӀ ша шукар деш ву боху, ша цунна шукар дийр ду боху. ХӀун бохург ду шукар дар, хӀун бохург ду? Ша цо йина йолу Ӏамал къобал йийр ю ша цуьнгара боху. شاكر عليم, ша хууш ма ву боху АллахӀо. Диканиг деш, дика Ӏамал еш верг мила ву хаьа шена, оцу Ӏамалан ял, цо йина йолу Ӏамалан ял хьанна йогӀу хаьа шена боху АллахӀо. Ша дика ша хууш ву. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Жалла: «إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات». Шаьш берш къайлахьош, ша доссийна долу и аяташ, билгал долу аяташ, уьш къайлахьош берш. Кхузахь бохург хӀун ду? Шаьш берш къайлахьош АллахӀо охьадоссийна долу и аяташ, шаьш гойтуш долу и аяташ, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бакъвеш долу и аяташ, Пайхамарс беана болу некъ нийса хилар гойтуш долу и аяташ, и къайлахьош болу и жуьгтий, вужу Ӏарадин тӀехь берш, «إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى». Нийса некъ къайлахьош. И аяташ къайлахьош долу, и билгалонаш къайлахьош болу и нах, «من بعد ما بيناه للناس». Нахана и ша пайхамар билгалваьккхинчул тӀаьхьа. «في الكتاب». Жайнаш чохь билгалваьккхинчул тӀаьхьа. Пайхамарс вийца ма, пайхамар АллахӀо, жайнаш чохь пайхамар вийцина ма ву царна, цуьнан сифаташ дийцина ма ду царна, и вийцина волуш а, шен билгалваьккхина волуш а, и цо и нийса хилар, и бакълуьйш хилар, цуьнан беана болу некъ нийса некъ хилар, и къайлахьош болу нах бац жуьгтий, балахь Ӏарадин тӀехь болчарна. АллахӀа хӀун боху? «أولئك يلعنهم الله». АллахӀа царна неӀалт эр ду хьуна. И бохург ду, АллахӀа шен къинхетамах уьш гена бохур бу хьуна боху. «ويلعنهم اللاعنون». Иштта царна неӀалт эр ду хьуна неӀалт олучара. И бохург ду, маликаша царна доӀа дийр ду хьуна, АллахӀан къинхетамах уьш гена бахар доьхуш. И болх лелийна болу и нах. Ирча болх цара лелийна болу дела. Нахана фитна цара дина дела. Нахана бакъо дӀа ца йовзийтина дела цара. И бакъо къайлаяьхна дела цара. Цара бакъо йовза лууш болу нах оцу бакъонах юхабиттина дела цара. Делан динна уьш дуьхьал лаьттина дела. «إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم». Шаьш боцурш, тоба дина боцурш. Тоба дахьа уьш, тоба дина цара. «وأصلحوا», тӀаккха шаьш къайладаьхнарг нахана билгал даккха, тӀаккха шаьш лелийна болу болх цара нисбахьа. «إلا الذين تابوا». АллахӀе тоба дина бирзина боцурш, шаьш аьлча, билгал аьлча къайладахьар. АллахӀан тоба дахьа цара. ХӀара шен хьакъастуш ву. Акхарна хила дац неӀалт, хӀара Делан къинхетам билгал бохур боцурш бу. Муьлш бу уьш, хӀун дан деза цара? КӀелхьарбовла. Цара хӀун де, тоба дан деза шаьш лелийна болу оцу белхах. И бакъдолу и аяташ, уьш къайладахьар. Бакъо къайлаяхьар шаьш лелийна болу оцу балхана тоба дан деза цара. «وأصلحوا». ТӀаккха цара шайн Ӏамалш нисъян еза, къайлахь ерш, даг чохь долу шайн нияташ цӀандан деза, тӀехула шаьш йолу Ӏамалш шайга нисъян еза цара. «وأصلحوا وبينوا», юха билгалдаккха деза царна. И кхо хӀума ду церан. ХӀун билгалдаккха деза цара? Шаьш къайладаьккхина хилла долу и бакъо, и нийса некъ билгалбаккха беза царна. И цара дахьа, АллахӀа ша церан тоба къобалдийр ду боху. «فأولئك أتوب عليهم». Амма цхьацца массо а ша тоба дича тоьуш дац. Хьо хьалха ваьлла нах галбохуш, нах тилбеш хьо лелаш хиллехьа, ахь хьан тоба дан деза ахь лелийна болу балхах. Цул тӀаьхьа хьан Ӏамалш тоян еза ахь чухула, тӀехула. КхозлагӀа ахь галдаьккхина долу хӀума нисдан деза, хьан нахана билгалдаккха деза. И цара дахьа, «فأولئك أتوب عليهم». И болх цара бахьа, ша церан тоба къобалдийр ду боху АллахӀа. «وأنا التواب الرحيم». Ша тоба дечун тоба къобалдеш ву ша боху. Шен лайшех шен тобане тӀеюьзначун. Рахьим, ша къинхетаме ву боху цаьрца царна. «إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار». Шаьш хилла берш керстанал дина, юха оцу керстанал тӀехь кхин тоба ца деш уьш лахьа белларш, «أولئك عليهم لعنة الله», уьш боху АллахӀан неӀалт хир ду царна. Ай, АллахӀан къинхетамах гена бохур бу уьш Дала ша. «والملائكة والناس أجمعين». Иштта царна маликаша, массо а наха, пайхамарша царна доӀа дийр ду хьуна, уьш Делан къинхетамах гена баха аьлла уьш. Маликаша, наха доӀа дийр ду хьуна царна, уьш Делан къинхетамах гена баха аьлла. Цундела керстанал дан, керстанал тӀехь валар догӀу чӀогӀа кхераме ду, Дала лардойла вай. Юха боху АллахӀа: «أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين», аьлча, «خالدين فيها». Иштта массо а хенахь неӀалт чохь бохкур бу уьш. АллахӀан къинхетамах гена баьккхинчул жоьжахати чу бу, чохь массо а хенахь хир бу, Делан неӀалт юкъахь лаьттар бу уьш массо а хенахь баха. Царна жоьжахати чохь бу бохург ду уьш. «لا يخفف عنهم العذاب». Церан деш царна де хуьлуш долу Ӏазап дайдийр долуш дац цхьана денна. «ولا هم ينظرون». Царна хан а лур яц цунна АллахӀа бан къематдийнахь. Юха дуьнен чу а баьхкина, юха шаьш лелийна Ӏамалш нисъян царна хан хир яц. АллахӀа шайна елла царна хала. АллахӀа уьш зийна, уьш талур балахьара, уьш дуьнен чохь табелла хир бара. Мел чӀогӀа бахкича уьш талур бацара, нисъялур бацара. «وإلهكم إله واحد». Шу Дела шена хьакъ долуш Ӏибадат деш верг аша, шена Ӏибадат хьакъ дерг إله واحد. Иза цхьаъ Дела бен вац хьуна. Цхьаъ бен вац хьуна, хӀай нах. Цхьаъ ву шуна иза, шен дегӀехь, шен сифаташкахь цхьаъ ву шуна иза. لا إله إلا هو, шен Ӏибадата хьакъ долуш иза бен вац шуна. هو الرحمن, ар-Рахьман ву шуна иза, къинхетам бинарг ву шуна иза. Шуьйра болу къинхетам Да ву шуна, къинхетам берг ву шуна иза. Ар-Рахьим, къинхетам берг ву шуна иза шен лайшца. Иштта къинхетаме ву-кх иза, шортта ниӀматаш делла-кх цо шен лайшна, тайп-тайпана ниӀматаш делла-кх цо. ХӀокху аятехь Ӏеламнаха хьахийна пайданаш, дуьххьарлерниг: зер, шен лайш АллахӀа зер, и Делан суннат ду цунна шен халкъехь лелаш долу. Цундела АллахӀа чӀагӀо йина, АллахӀа ваӀда дина, собар дина болу наха, ша уьш зуьйчу хенахь цара собар дахь, боккха хила болу, яккхий хила йолу ялнаш, даржанаш царна далур ду царна, лераме йолу, уггар лераме йолу дикачу меттигаш берзур бу ша уьш, АллахӀа ваӀда дина цундела. Цундела хьуна хаалахь, хьо АллахӀа зуьйш вуй, хьо цо хазахетта зуьйш вац хьуна. Хьо шен лай волу дела, хьуна дуккха ял ялар лууш, хьан даржанаш ялсаманин совдахар лууш, хьо къинойх цӀанвар лууш зуьйш ву хьо АллахӀа. ТӀаккха уггар даккхий къиношех, уггар шена чӀогӀа бекхам хуьлуш долу къиношех муьлха ду аьлча, бакъо, АллахӀа стигалара йоссийна бакъо къайлахьара, и даккхий къиношех ду иза. Нахана дина кегадарехь, нах Ӏехабарехь динехь, бакъой харцо еш, бакъдерг харцдеш, харцдерг бакъдеш, уггар ирча болх бу иза. АллахӀа чӀогӀа бекхам бийр болуш, Ӏазап дийр долуш къа ду иза, къинош ду уьш. Иштта нах галбохуш, нийса хила болу некъа тӀера уьш дӀабохуш, уьш туьллуш, пайхамарш, АллахӀа боссийна болу, царна белла болу некъа тӀе нах тилбеш волу, и болх бер даккхий къиношех ду иза. ШолгӀа пайда бара. КхозлагӀа пайда, вайна хаа деза, хьаьж, Ӏумрат дечу хенахь, цу шина юкъахула саӀй дара, тӀаваф дара, дӀа-схьа боьлхуш. Иза вайна АллахӀа хьаьж, Ӏумрат дечу хенахь шарӀ дина, магийна белхашех дуй. ЖахӀил хенахь хиллачарах дац иза. Лекха волчу АллахӀа нисдойла вай Ша реза волчу новкъа тӀе. Лекха волчу АллахӀа вай, АллахӀ вай зуьйчу хенахь, вайн халонаш тӀееанчу хенахь, вай хуьлийла, вай собар, хуьлийтийла вай АллахӀа собар динчарах. Олуш, АллахӀа и кхаъ баьккхина болу и лайшех хуьлийла вай, «إنا لله وإنا إليه راجعون» олушчарах дойла вай. Баккъалла тхо Делера ду-кх, тхо АллахӀан ду-кх. Шен луъург деш ву-кх иза. Цо динчунна реза ду-кх тхо, и волчу тхо доьрзур ду-кх олучара. Мел халонаш тӀееача а собар деш. Лекха волчу АллахӀа дойла вай дуьххьара аятехь хьахийна долчарах, Делан новкъа дӀакхелхинчарах, делла а доцуш, АллахӀ долчохь дахар долуш, вай рицкъ хьаоьцуш, оцарах хуьлийтийла вай. Лекха волчу АллахӀа лардойла вай бакъо йовзинчул тӀаьхьа къайлаяхьарехь, нах динах ша юхабеттарехь, нахана харц дин дийцарехь, царна дин кегадарехь, уьш галбахарехь, и болх лелочарах Дала лардойла вай, оцу некъах Дала лардойла вай. Дала лардойла вай керстанал дина, оцу керстанал тӀехь кхин тобанаш даларех Дала лардойла вай. Лекха волчу АллахӀа Ша реза волчу тобанах дойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.